Puilano jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel o, jotono phung kaham yapharo khabai. Hingke chwng tabuk part 3 Tripura GK nailainai. 1 number question wngkha Tripura ni puila CM ni bumung tamo? CM mane Chief Minister eba Bengali bai Mukhyamantri hino. Obo wngkha Sachindra Lal Singha. Bo Tripura ni Mukhyamantri ba Chief Minister wngmani sal wngkha 1963 to 1971. 2 number, Tripura ni puila rwngmontri eba Education Minister sabo? Rwngmontri hwnkhe puila hwnkhe Sukumai Sen Gupta. 3 number naidi, Tripura ni first tribal CM sabo? Chini Tiprasa ni bisingo puila CM eba Chief Minister wngnai wngkha Dasarath Deb, 1993 ni simi 1998, 5 year. Hwnkhe 4 number, Tripura ni puila Chief Commissioner sabo? Tripura ni puila Chief Commissioner ni bumung wngkha Ranjit Kumar Roy. Bono chini Tripura ni puila Chief Commissioner. Hwnkhe chwng tabuk bwskango agugwi thanglainai. 5 number question chwng tabuk nailaiyano. 5 number question wngkha, Tripura ni puila governor ni bumung tamo? Tripura ni puila governor wngkha BK Nehru, Braja Kumar Nehru, 1972 tei 1973. 6 number, Tripura ni puila Chief Secretary ni bumung tamo? Chief Secretary wngkha BP Singhal. 7 number, Tripura ni puila Assembly ni Speaker ni bumung tamo? Assembly Speaker hwnkha khe je Bidhan Sabha o achukthaio achugwi kok sarinai bono no hinjago ta eba Sabhapati, bo wngkha Upendra Kumar Roy. Hwnkhe 8 number, Tripura ni puila Lok Sabha member eba MP sabo? MP ni full form hwnkhe Member of Parliament, obo wngkha Dasarath Deb tei Sri Biren Dutta. Borok Tripura ni puila khoroknwi MP, 1952 tei 1967 jora 5 year borok Tripura ni MP. Hwnkhe oboni yagulo wngkha haini hai swlaijaknai election wngmani yagulo. Hwnkhe chwng tabuk bwskango thanglainai, 9 number question, 9 number question o tabuk pori nailaiyano. 9 number question wngkha, Tripura ni puila bwrwi Lok Sabha member eba MP sabo? MP mane Member of Parliament. Bwrwi hwnkhe chini bubagrajwk Bibhu Kumari Devi, 1991, 1996, 5 year. Tabuk present bubagra Pradyot ni buma. Hwnkhe 10, Tripura ni puila bwrwi MLA sabo? MLA ni full form khe Member of Legislative Assembly, bo wngkha Basna Chakrabarty. 11 number, Tripura ni puila Community Development Block ni bumung tamo? Tripura ni puila Community Development Block wngkha Jirania. Obo 1972 rogo establish wngkha na. Hwnkhe 12 number, Tripura ni puila newspaper ni bumung tamo? Newspaper hwnkhe Arun, obo wngkha 1905. I think obo bubagra Radhakishore Manikya ni jorao publish khaijak khna eba ongkhor tikhlai khna. Hwnkhe 13 number o naidi, TPSC ni first chairman ni bumung tamo? GP Bagchi. TPSC ni full form to chwng joto saimano, Tripura Public Service Commission. Hwnkhe chwng tabuk bwskango thanglailainai. 14 number naidi, puila TTADC ni chairman sabo? TTADC ni full form Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni chairman sabo? Puila hwnkhe Narayan Rupini. 15 number, bo bubagra ni jora ni simi Tripura o cha eba tea ni bagan khwlaijak, mane tea cultivation hwnkhe bubagra Birendra Kishore Manikya, I think 1915 ni simi wngna. Hwnkhe 16 number, Tripura hani puila British political agent bumung tamo? Bubagra Birchandra ni amalo Tripura puila political agent, tamo hinai, appoint khaijak, abo wngkha AWB Power. 17 number, Tripura ni puila Kokborok magazine ni bumung tamo? Tripura ni puila Kokborok magazine wngkha Kwtal Kathama, swinai wngkha swikwrwng Sudhana Debbarma, 1954 o bo bai swijak puila Kwtal Kothoma chini Kokborok tikhlaijago Kokborok magazine. Hwnkhe oboni yagulo chwng bwskang thangwi nailainai. 18 number question, chwng tabuk nailaiyano 18 number question, 18 number question wngkha Tripura ni puila IAS officer, IAS ni full form Indian Administrative Service, obo wngkha Ma'am Tanushree Debbarma. 19 number, Tripura ni puila sabo Arjun Award man, ba Tripura ni puila Arjun Award mannai wngkha Montu Debnath. 20 number, puila Municipal Award sabo man, mane chini Municipal Corporation ni award sabo man hwnkhe Biseswar Nandi. Hwnkhe 21 hwnkhe puila municipal ni chongmari eba election buphuru wng, mane chini Municipal Corporation je Agartala Municipal Corporation ni election puila buphuru wng hwnkhe 1951. Puila Lok Sabha election buphuru wng, mane chini Tripura tei India bo puila, mane tamini chini India hakotoro 1949 o hwnkhe Songbidhan ba 1951 Songbidhan no lagu khaijakha tei 1952 o hwnkhe Lok Sabha election ba chongmari wngkha. Aphuru chini Tripura o bo puila no wngo 1952 o Dasharath Debbarma song MP wngwi thango. Hwnkhe 23 number chwng nainai Tripura o puila Territorial Council election buphuru wng. Obo hwnkhe 1952 obo first. Hwnkhe 24 Tripura ni puila library ni bumung tamo? Tripura ni puila library ni bumung wngkha Birchandra State Central Library. Obo wngkha 1896, jeta present Umakanta Academy ni bwskango ba gana o bini samo tongo. Hwnkhe 25 number no chwng tabuk nailainai, Tripura ni sabo puila Padma Shri Award man? Padma Shri Award to bahai khe mano, bo to norok sai mano, obo wngkha Doctor Rabindra Dutta, 1992 o mano bo. Hwnkhe 26 number, Tripura ni puila bwrwi Padma Shri Award sabo man? Obo wngkha Dipa Karmakar, buini bosongni borok phano bo chini Tripura ni puila Padma Shri Award mankha 2017 no. Hwnkhe chwng part 3 o bo Tripura ni first mane puila tabuk sabo CM wngkha ba sabo puila MP, Member of Parliament sabo wngkha, borok chwng nai mankha. Hwnkhe hambai jotono no nai tongmani bagwi.